Ntuj uas kuv me nkauj Hmoob, es tsam no koj mus ua koj lub neej nws zoo li cas lawm os? Suav txij thaum koj mus yuav txiv ces kuv ho tseem nyob tos koj tav no. Ua cas ib hnub dhau ib hnub es koj nim yuav ua neej zoo lawm zuj zus lawm tiag tiag. Ntshai txawm kuv yuav tos koj npaum cas los koj yuav tsis rov los lawm os. Kuv me nkauj Hmoob, tus me neeg daig kuv siab, ua cas tiam no kuv yuav khuv xim koj ua luaj li os? Es kuv yuav ua cas mus txog thaum twg hauv kuv lub siab lub ntsws thiaj li yuav muab koj tshem tau mus? Kuv me nkauj Hmoob, kuv me nkauj Hmoob, ua cas thaum tseem muaj koj nrog kuv nyob es tsis luaj twg, cas thaum koj ncaim kuv mus lawm es hauv kuv lub me siab cas nim nco koj txhua lub me sij hawm ua luaj. Es tsam no koj mus ciaj ua luag nyab, mus koom nrog luag ua ib txaj, es koj puas paub hais tias mob mob kuv siab. Kuv lub me kua muag nim tau poob los rau koj os kuv me nkauj Hmoob. Ntshai tiam no koj thiab kuv wb txoj me kev hlub ces ntshai yuav ciaj mus ib txoj dab neeg nyob tsam hauv kuv siab mus ib txhiab ib txhis os. Cas nim yuav xav los txog lub me kua muag nim ntws si os kuv me nkauj Hmoob, tus me neeg dai kuv siab. Noj qab nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom me muam phauj yawm yij dab laug txhia leej txhia tus. Hnub no kuv Nas Les Thoj npaj tau ib txoj me kev hlub tu tu lub siab kawg nkaus. Yog li kuv yuav muab coj los tham rau saum huab saum cua no rau kuv ib tsoom phooj tsoom ywg tau noog ua ib txoj kev lom zem. Yog koj tus nyuam qhuav los tsis tau nias caum tsis tau nias tiv tas no los thov pab nias tiv tas rau kuv thiab. Yog li ntawd kuv ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom me nkauj muam nraug nus sawv daws, tub ntxhais npoj, pab sib cog mus noog saib txoj me no kuv yuav tham tau zoo li cas thiab yuav tu siab npaum li cas. Puag thaum ub muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug. Tus hluas nraug lub npe hu ua Pov no, tus hluas nkauj lub npe hu ua Paj no. Nkawd yog ib khub nkauj nraug kws hais tias sib hlub kawg nkaus li. Tiam sis Pov ces Pov yog ib tug neeg tsis muaj txiv muaj niam xwb, ua ib lub me neej txom txom nyem kawg nkaus. Nyob li ntawm Paj ces Paj txiv yog ib tug tswv zos thiab. Pov thiab Paj kuj ua nkauj ua nraug zoo zoo kawg nkaus li. Paj yeej hais rau Pov hais tias, Pov, wb ua nkauj ua nraug zoo tag npaum li no, es koj puas yuav coj kuv mus nrog koj nyob? Kuv thiaj teb rau Paj hais tias, Paj, Paj, kuv yog ib tug neeg muaj niam xwb es kuv tsis muaj txiv. Kuv xav tau koj los ua kuv poj niam kawg nkaus li os, tiam sis tu siab ntau lawm hais tias kuv yog ib tug neeg txom nyem thiab ib tug me neeg poob qab. Yog hnub twg kuv npaj txhij ces kuv yeej yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob. Paj thiaj hais rau kuv hais tias, wb ua nkauj ua nraug zoo tag npaum no, kuv txawm muaj ib pluag qab kuv yuav noj los yog tsis muaj koj nrog kuv noj ces kuv yeej noj tsis qab. Lub sij hawm twg kuv pom koj ces kuv nim zoo zoo kuv lub me siab tsis txawj tag. Es kuv lam ntshai tsam muaj ib hnub twg es koj tsis tuaj coj kuv mus nrog koj nyob, es yuav mus ua koj me poj niam mus ib txhiab ib txhis, kuv yuav ua cas ua neeg nyob Pov? Kuv thiaj hais kiag rau nws hais tias, koj tsis txhob txhawj nawb mog. Kuv tuaj tham, kuv tuaj hlub koj ces zoo ib yam li kuv txoj kev ntshaw. Kuv yeej tsis dag tsis ntxias koj li. Tiam sis tu siab kawg nkaus hais tias Paj niam hab Paj txiv nkawd twb tsis paub hais tias Paj thiab kuv wb ua nkauj ua nraug zoo tag npaum no. Paj niam Paj txiv ces yog hais tias paub wb ua nkauj ua nraug thaum twg ces Paj niam Paj txiv pib cem Paj lauj, hais tias kuv yog ib tug neeg muaj niam tsis muaj txiv, ib niag tub ntsoj tub ntsuag twm twm zeej heev, kwv tij los kuj tsis muaj, es yog Paj yuav tau kuv es wb yuav noj dab tsi, yuav haus cua los yuav mus noj tej niag nplooj mab nplooj tsuag, nplooj hav zoov nplooj hav ntoo, cas yuav tu kuv siab ua luaj li no. muaj ib hnub tshav ntuj ntshis me kab me noog quaj zom zaws. Kuv thiaj li tau pom Paj ev lub me kawm thiab ev tsab niag cuam nrog rau Paj niam Paj txiv yuav mus liaj mus teb. Ua cas kuv niam los ntsib Paj ib tog kev os. Paj niam Paj txiv pom ces kuv los kuj tsis kav qhia hais tias Paj yog kuv tus hluas nkauj thiab tus neeg kuv hlub tshaj plaws. Kuv tsuas yog hais tias nrog Paj tham zoo yam li nkauj muam nraug nus thaum kawg hais tias Paj niam thiab Paj txiv tseem nyob ua ib ke. Paj thiab kuv ces tham luag ntxhuj ntxhi, tham li ib pliag ntev loo, Paj kuj rov qab mus ua liaj ua teb. Hmo ntawd tsaus tsaus ntuj kawg nkaus, kuv rov qab mus nrog Paj tham. Kuv thiaj hais rau Paj hais tias, Paj, ua li cas kuv yuav nco koj ua luaj li no? Kuv tsuas xav kom hauv lub ntiaj teb no ib puas tsav yam txawv li kuv txoj kev ntshaw, es kuv nim yuav yog ib tug tub muaj nyiaj muaj txiaj xwm teb xwm chaw, es kuv nim yuav tuaj tos koj mus ua kuv poj mus ua kuv sev os Paj os Paj. Paj thiaj hais rau kuv hais tias, Pov, tsis yog hais tias koj nco kuv koj hlub kuv os. Nyob li ntawm kuv ces yeej nco koj ib yam nkaus. Kuv thov hais rau koj hais tias, sim me neej no, lub me ntiaj teb txawm yuav loj yuav dav npaum cas, txawm yuav muaj hluas nraug puv thoob ntiaj teb, txawm tus yuav zoo tshaj koj los, kuv yeej yuav tsis thov hlub, yeej yuav tsis thov yuav. Kuv yuav nyob ua nkauj laug li no tos koj ib leeg os Pov. Tiam sis kuv nim ntshai ntshai tsam muaj ib hnub twg es wb nim yuav tsis sib tau, wb txoj me kev hlub nim yuav mus ua ib txoj me dab neeg, es kuv yuav ua cas ua neej nyob, yuav ua cas nco koj? Kuv thiaj hais rau Paj hais tias, Paj, yog sim me neej no kuv tsis tau koj ces kuv yuav ua ib siab tsis yuav poj niam, vim hais tias kuv lub me neej txom txom nyem kawg nkaus, thiab kuv txoj kev hlub ces tsuas yog muab rau koj ib leeg xwb. Koj zoo yam li lub pas dej, ho kuv zoo yam li ib tug ntses. Yog hais tias hnub twg tsis muaj tus dej lawm ces txawm tus ntses yuav nyob hauv pas dej los yeej tsis sov, ntshe tej dej yuav nkhuab mus, tus ntses yuav tuag mus xwb os Paj. Paj thiab kuv tsuas yog tham txog txoj me kev seev yees ua nkauj ua nraug zoo zoo kawg nkaus li. Lub me sij hawm ntawd tseem tsis tau muaj xov tooj, tsuas yog hais tias koj nco kuv kuv nco koj ces tsuas yog hais tias sib sau ntawv rau yus tej me phooj tej me ywg pab xa mus mas sib ntsib ntuj teb tag hmo, ntuj teb yag kev. Paj thiab kuv wb sib hlub tau ntev ntev los lawm. Kuv niam thiab kuv ces twb tseem tsis muaj nyiaj, txawm wb yuav muaj nyiaj yuav Paj los Paj niam Paj txiv ntshe yeej tsis pom zoo. Paj thiab kuv ces tsuas yog ua nkauj ua nraug zoo ib yam li tub sab tub nyiag, yeej tsis muaj tus pom tus paub li. Ua ua ntev mus zuj zus, Paj thiab kuv wb sib sib swm heev li lawm. Paj thiab kuv wb tau muaj kev hlub nyob rau hauv wb ob lub cev. Paj niam Paj txiv lawv pib paub hais tias, ub, Paj twb muaj kuv li me nyuam lawm. Paj niam Paj txiv ces cem cem Paj kawg nkaus hais tias, niag ntxhais dab tsi cas yuav tsis tsim txiaj hlo li, es yuav tsis txuag peb ua niam ua txiv lub me ntsej muag li, tsis paub hais tias peb kuj yog ib tsev neeg kws hais tias muaj koob nto moo, muaj koob nrov npe na. Es ua cas koj yuav mus tham niag Pov Pluag ko na? Kuv ib txwm yeej hais rau koj hais tias yuav tsum mus yuav ib tug txiv muaj hwj chim nplua nuj muaj nyiaj txiag, es koj lub neej thiaj li tsis txom nyem na. Ces cem Paj kawg nkaus li. Paj niam Paj txiv thiaj li mus nrhiav tau cov tshuaj coj los rau Paj noj kom muaj ib tug me nyuam ua pov tseg mus. Tiam sis Paj yeej tsis kam noj kiag li. Paj niam Paj txiv ces cem Paj kawg nkaus. Muaj ib hnub Paj tuaj ntsib kuv puag pem roob, lub qhov chaw kws hais tias Paj thiab kuv niaj hnub ua nkauj ua nraug, sib tham txoj me kev tu siab. Paj thiaj li quaj quaj rau kuv kawg nkaus hais tias kuv niam kuv txiv paub lawm. Pov, Pov, hauv kuv lub me cev twb muaj koj ib tug me nyuam lawm, es kuv noog koj saib koj puas yuav yuav kuv os. Yog koj hlub kuv tiag ces ib sib pus khiav mus nyob rau lwm daim av, es ib tsis txhob nyob hauv lub zej lub zos no lawm os. Txawm wb yuav nyob rau hauv no los kuv niam kuv txiv lawv yeej tsis pom zoo wb sib yuav. Yog koj hlub kuv tiag tiag no ces ib sib pus khiav. Kuv thiaj hais rau Paj hais tias, Paj, wb twb nyob qhov no, luag twb saib tsis taus wb, twb tsis pom zoo wb sib yuav. Wb txawm yuav mus txog twg los tsuas yuav muaj teeb meem, vim rau qhov hais tias luag ua plaub ua ntug ua teeb meem tuaj ces kuv niam thiab peb txom txom nyem heev. Peb yuav tsis muaj nyiaj them, txawm hais tias kuv niam thiab peb nyob ua ib ke, yog kuv coj koj khiav lawm tshuav kuv niam txom txom nyem thiab. Es wb ua ib siab nyob yeej yuav muaj ib hnub twg luag yuav pub wb sib yuav Paj. Paj thiaj hais rau kuv hais tias yog Paj tsis tau kuv ces Paj yeej tsis xav ua neej nyob li, vim hais tias tus Paj hlub tshaj plaws yog kuv. Kuv los kuj ib yam nkaus, tiam sis txoj me moo tsis muaj, tiam sis txoj me moo tsis muaj. Paj niam Paj txiv thiaj tau muab tshuaj coj tso rau hauv cov zaub mov rau Paj noj. Paj noj tag ntev ntev los Paj thiaj tau mob mob plab kawg nkaus li. Thaum kawg thiaj ua rau ib tug me nyuam nws tau ploj lawm. Paj ces Paj quaj quaj kawg nkaus li. Paj thiaj hais rau kuv hais tias ua cas kuv siab yuav phem ua luaj, ua cas wb tub ua nkauj ua nraug zoo tag npaum li no, koj ho tseem tsis kam coj kuv nrog koj khiav mus kom deb deb tau. Pov, Pov, wb tug me nyuam ces twb tsis nrog wb nyob lawm os. Lub me sij hawm ntawd ua rau kuv lub me siab tawg tag mus, yuav nyob nyob tsis taus, yuav zaum zaum tsis taus, ua rau kuv lub me kua muag poob nthav tam tseeb tam tseeb sim me neej no. Ua cas yus nim yog ib tug neeg txom nyem es tsis muaj peev xwm ua tau ib puas tsav yam, es ua cas thaum kawg kuv txoj me kev hlub thiaj zoo li no? Kuv thiaj hais rau Paj hais tias Paj, txawm li cas los puam chawj, tsuas yog hais tias koj tseem muaj txoj sia nyob, es koj niam koj txiv lawv puas cem koj, lawv puas ntaus koj? Paj thiaj hais rau kuv hais tias kuv niam kuv txiv lawv cem cem kuv kawg nkaus li os Pov. Ua cas kuv yuav hlub koj tag npaum no es koj haj tseem tsis kam coj kuv khiav mus? Kuv yeej tsis xav nyob rau hauv no lawm os. Txawm kuv yuav nyob los kuv niam kuv txiv yeej tsis pom zoo wb sib yuav. Lawv yeej tsis pub kuv tuaj cuag koj, es wb sib ntsib thaum twg ces tsuas yog hais tias sib nyiag kev nrhiav. Es yog hais tias koj tsis hlub kuv tiag no ces koj hais rau kuv es kuv ua ib siab mus kuv tsis nco koj ntxiv lawm. Paj thiaj quaj quaj kawg nkaus rau kuv, lub me kua muag nim poob nthav yam li tu siab kawg nkaus li. Paj thiab kuv sib sib tham ntev loo, Paj kuj tau rov qab mus tsev lawm. Lub sij hawm tsis ntev os, Paj niam Paj txiv kuj tau muaj ib tug dab laug muaj ib tug tub, lub npe hu ua Xeeb no, kuj tuaj pom Paj nyiam nyiam Paj kawg nkaus li lawm. Lub sij hawm ntawd ces Paj niam Paj txiv thiaj hais rau Xeeb hais tias, Ub Xeeb, koj kuj yog hais tias kuv dab laug ib tug tub thiab. Kuv kuj muaj ib tug ntxhais twb hlob tiav nkauj lawm, es yog koj nyiam tsaug no ces koj kuj yuav mus ua koj poj koj sev. Koj niam thiab koj txiv thiab peb sib sib txheeb kawg nkaus. Yog koj tau peb ntxhais yeem kab peb ua niam ua txiv ua poj cuag yawm cuag yuav sib haum thiab. Xeeb los kuj nyiam nyiam Paj kawg nkaus. Paj ces Paj ntxub ntxub Xeeb kawg nkaus li, yeej tsis xav pom Xeeb hais li. Tiam sis Xeeb ces ua hnub ua hmo tuaj ntsib Paj. Paj yeej tsis kam muaj ib lub sij hawm twg hais tias yuav mus nrog Xeeb nyob li. Paj niam Paj txiv thiaj cem Paj hais tias sim neej no yog hais tias koj tsis yuav tub Xeeb ces peb ua niam ua txiv yeej tsis pub koj mus yuav leej twg kiag li. Ces cem Paj heev, Paj quaj quaj kawg nkaus li lawm. Muaj ib zaug Paj thiaj tau kom Paj ib tug phooj ywg lub npe hu ua Ntxawm no es tuaj hais kuv, kuv yuav mus ntsib Paj puag pem roob. Tiam sis lub me sij hawm ntawd kuv haj tseem tab tom mus ev taws, thiaj tau pom Ntxawm taug kev yuj yees tuaj thiab hais rau kuv hais tias Paj quaj quaj kawg nkaus li, zoo ib yam li hais tias Paj muaj dab tsi nyob rau hauv Paj lub siab, ua rau Paj ntxhov ntxhov lub siab kawg nkaus kom kuv mus ntsib Paj puag pem roob. Kuv thiaj li tau ev taws rov qab mus rau puag nram vaj nram tsev tag, kuv thiaj tau mus ntsib Paj puag pem roob. Ua cas mus txog Paj niam quaj quaj, Paj niam tub tsis kav tig ntsia kuv li. Kuv thiaj hais rau Paj hais tias Paj, muaj dab tsi rau koj lawm ua cas koj yuav quaj tag npaum li no? Es puas yog hais tias koj niam koj txiv cem koj los yog nej muaj teeb meem dab tsi es koj puas kam qhia rau kuv? Paj thiaj li tig kiag los puag kiag kuv hais tias Pov, wb ua nkauj ua nraug zoo tag npaum no ces koj tsis yuav kuv ces ntshai kuv yuav ncaim koj mus lawm mog. Es yog hais tias lwm tiam muaj tiag kuv mam li mus thov ntaub thov ntawv, mam li los ua koj txij koj nkawm na. Tiam no ces koj thiab kuv wb ua nkauj ua nraug ces tsuas yog hais tias tso tseg txij no xwb os mog. Es yog koj nyob no ces thov koj nco nco txog kuv thiab os. Ntshe suav txij hnub no mus kuv yuav tsis tau tuaj ntsib koj ib zaug ntxiv lawm. Kuv thiaj hais rau Paj hais tias Paj, koj hais li ko es txhais tau li cas? Ib txoj me kev cog lus tub tseem tsis tau mus txog, es koj tseem yuav hais li no rau kuv es koj yuav mus qhov twg? Puas yog koj yuav mus yuav txiv os Paj? Paj thiaj hais rau kuv hais tias wb ua nkauj ua nraug los tau ob peb lub xyoo no, koj tub tsis tuaj coj kuv mus nrog koj nyob ces kuv yeej paub zoo hais tias koj tsis hlub kuv tiag. Ces ntshe kuv ua ib siab mus yuav kuv dab laug tus tub xeeb. Txawm kuv tsis nyiam luag los kuv mam li mus ua raws kuv niam kuv txiv txoj kev ntshaw txoj kev npau suav. Kuv paub zoo hais tias txawm kuv yuav nyob los ntshe koj yeej tsis yuav kuv os Pov. Paj tu tu siab kawg nkaus los me lus tub tsis tau hais xaus lawm. Paj cia li khiav ncaj qha mus rau puag nram Paj lub tsev. Nyob ntawm kuv ces kuv chim chim lub me siab lub me ntsws, tsis pom qab ua zaj twg tsis pom qab ua tsav twg, tsuas yog hais tias lub me kua muag ntwg siv lawm xwb. Kuv thiaj ua ib siab rov qab los nram vaj nram tsev, ua cas tau peb hnub txwm nkaus lawm, cia li pom Xeeb nkawd tuaj hais Paj. Paj quaj quaj kawg nkaus li. Paj thiaj li ua ib siab mus ua Xeeb poj niam. Nyob li ntawm kuv ces tu tu lub siab tu tu lub ntsws kawg nkaus. Paj tus me phooj ywg thiaj li dhia dhia tuaj hais kuv hais tias, ua cas kuv tsis mus saib kuv tus hluas nkauj, hnub no lawv tuaj hais twb tuaj nqis tsev hais lawm. Kuv thiaj nug txuas ntxiv hais tias li ntawd leej twg yuav Paj lawm? Twb yog Paj nkawd tus dab laug tuaj nqis tsev hais Paj lawm. Es kuv hais tias Paj puas kam nrog lawv mus? Ntxawm thiaj hais rau kuv hais tias, lub sij hawm no lawv twb noj nqaij lawm os. Zoo li no lawv hais tias Paj twb lees lus lawm no lauj. Lub me sij hawm ntawd ces kua muag ntws yees lub ib ce tsaug tag, kuv taw los kuv tsis muaj zog. Kuv cia li khiav ncaj qha mus rau puag tom Paj nkawd lub tsev. Nywj, ua cas lawv lub tsev tib neeg xauv npog xwb. Paj ces tub tu zam hnav khaub ncaws tshiab khiv lawm lauj, yuav mus ciaj ua luag ib zeej nyab lawm tiag. Ua cas yuav tu siab ua luaj li os sim me neej no. Kuv nim tuaj kiag ib sab ntsia mus, ua cas Xeeb thiab Paj nim nyob luag ntxhi pem hauv plag. Lawv sawv daws nim pab sib tu khaub ncaws zom zaws Paj hnav, yuav sawv kev mus ua luag nkauj nyab. Ua cas yuav mob mob kuv siab tsis txawj tag sim me neej no. Txawm lub me ncauj hais tsis tau lub me siab nim xav tseg hais tias ua cas tiam no es wb ua nkauj ua nraug zoo tag npaum no kuv haj tseem tsis tau koj. Es yog twm zaj twg txav twg es wb thiaj tau sib ncaim sib ntsug li no. Vim kuv lub neej txom nyem es luag tej nyiaj txiag thiaj sawv kuv ntej. Paj os Paj, cas yuav mob kuv siab luaj li os. Lub me sij hawm ntawd yuav tsaus ntuj tiag tiag li lauj, Paj thiab Xeeb nkawd tab tom sawv kev yuav mus vaj mus tsev. Kuv ces tuaj ib tog kev ntsia ces Paj pom kiag kuv ces Paj lub me kua muag ntwg si. Ib lo lus twg los kuv hais tsis tau. Paub zoo hais tias hauv Paj lub siab nws tau xav tseg lawm hais tias Pov, Wb ua nkauj ua nraug zoo tag npaum no ces hnub no kuv yuav mus ciaj ua luag poj, yuav mus ciaj ua luag sev, vim luag npab ntev, koj npab tsis ntev koj tsis tuaj coj kuv ces kuv loj tiam nkauj koj tsis yuav ces luag yuav yuav. Ces ntshai kuv ua ib siab mus ciaj ua luag zeeg nyab luag ib zeeg sev mog. Es yog koj nyob no ces thov koj nco txog kuv thiab. Es txaus txaus siab noj mov, koj tsij mus pib koj lub neej nawb mog. Paj txawm hais tsis tau los lub me siab nim sab tseg li ntawd. Paj cia li nrog kiag Tub Xeeb mus lawm lauj, mus ua txij ua nkawm, yuav tseg kuv ib leeg nyob ntsoog ntsho. Paj twb mus ua neej los tau peb lub xyoo ob lub xyoo lawm los kuv haj tseem nco Paj kawg nkaus li. Haj nim ntsia ntsoov txhua txhua txoj hau kev yav tag dhau los Paj thiab kuv tseem nyob ua ib ke. Ua cas yuav tu siab ua luaj li no Paj, Paj? Koj mus tau ob peb xyoos no kuv twb tsis tham ib tug hluas nkauj li. Vim hais tias kuv tseem hlub thiab kuv tseem nco koj kawg nkaus Paj. Twb tsis qab siab yuav mus ua noj ua haus niaj hnub nco koj. Ua cas tau ob peb lub hlis txuas ntxiv mus xwb, tshwm sim pom Paj thiab Xeeb nkawd tuaj saib niam tais lawm lauj. Paj ces twb puag tsawv ib tug me tub, twb muaj hnub nyoog li kawg hais tias 2 xyoos lawm. Ua cas yuav mob kuv siab ua luaj li os Paj? Yog hais tias kuv yog ib tug neeg muaj hmoo ces tsam no wb me tub me nyuam twb loj lawm, ua cas kuv nim yuav tsis yog ib tug neeg muaj hmoo os? Ntshe kuv yuav ua ib siab tsis txhob nco txog koj lawm, vim hais tias koj nim mus ua ib lub neej zoo zuj zus lawm tiag. Txawm kuv yuav nyob tos koj pes tsawg xyoo los ntshe koj yuav tsis los, ntshe kuv yuav tsis nyob tos koj. Ib xyoos dhau zuj zus ua cas nej lub neej pib sawv lawm zuj zus, ces ntshe kuv ua ib siab mus yuav poj niam, vim hais tias tiam no kuv yog neeg txom nyem, koj niam koj txiv yog neeg muaj nyiaj muaj txiag, ces ntshe kuv yuav tsis tau koj. Es kuv ua ib siab mus yuav cov neeg txom txom nyem zoo ib yam li kuv, yuav mus npaj kuv lub neej nawb mog. Wb txoj me kev hlub tiam no ces khaws cia ua ib txoj dab neeg lawm xwb os. Tus me neeg kuv hlub, tus me neeg kuv nco, es kav tsij npaj koj lub neej kom zoo nawb. Suav txij hnub no mus, ntshe kuv yuav tsis nco txog koj lawm os, kuv ua ib siab lawm nawb mog. Lub me sij hawm ntawd ces tu tu siab kho kho siab kawg nkaus li, vim hais tias tus neeg yus hlub tshaj plaws, thaum kawg yus tsis tau, thiaj tau ua tswj ua aws nyob rau hauv yus lub siab. Thaum ntawd Pov thiaj ua ib siab mus yuav ib tug poj niam kuj txom txom nyem kawg nkaus, kuj yog hais tias los nrog Pov nyob ua ib lub neej kuj zoo lawm thiab. Yog li ntawd ib tsoom me phooj ywg sawv daws, txoj me no kuj yog ib txoj lus luv kawg nkaus. Kuj yog ib tug phooj ywg nyob rau teb chaws Nplog nyob rau Phooj Xav Lis, koj tau xa tuaj rau kuv tham, txawm kuv tham tsis tau zoo los tsis txhob xav li cas. Qhov twg tsis txhij tsis txhua los thov koj pab sau ntaub sau ntawv qhia kuv thiab kom lwm zaus kuv mam ua zoo tshaj no. Yog li ntawd ua tsaug ntau sawv daws tseem tau ncua ib lub sij hawm muaj nuj nqis kawg nkaus los koom noog. Yog qhov twg kuv hais tsis tau zoo thiab hais lus Hmoob dawb tsis meej no los txhob xav li cas nawb mog. Vim rau qhov hais tias kuv yog Hmoob Nyab Laj xwb, kuv tsis yog Hmoob Nplog, Hmoob Thaib, Hmoob Mes Kas. Yog li ntawd peb sawv daws mam sib ntsib dua lwm zaj.